Colomaklis Chavile Silli Cagua Jesucristo, Josibao San Lucas. Nakkirakek li Jesus chishkebach shkunili atina irel tenamit koshukak Cafarnaum. Aran kuan junsh holomilep lakpu, kuan junsh mos teqashar nashra, yah utkamkre. Nakkira iresilali Jesus kishtaqlaeb kichekelal la judi tikini Jesus resh amankil chirunak chichal chishkirtesinkilish mos. Ebaan nakkekulak kuanwili Jesus kau kesh amachiru. Aish kolo naktishkulain shbanak nashra li qatenamit ut'aanak kwi kikiban kre li qat'utle balka. Koli Jesus roshbene utaqyokeb shinachok likilikaw li shholomil lakpu kishtaqlaeb li ramiw chishkebare. Atqaqwa ma chichiakwi o koinkulupta naktatok oling muebal o kanak kwek akwi nakmokoinkulupta shikchakulbal aban kila kwa tinuta kirak limos spanako kanak kwila in kwang anina taklang kwe ut kwang kebakpu urup eling kwangki ut ninkyere hunak ayu utana shik uninkyere li hunchik kim utana chal uninkyere li mos panua in utana shpanu Nakkirabe li Jesus kisach chosh banak shkolomil lakpu kishut esirep ut kishtiere litanamit yokeb shtaqintre. Ni quiere, nakchimokosas chanqebaj Israel intawons nimal pabal join. Utak desut esa kaul eblitak kirajanakchik limosech nakkushestaw. Ratin likakwa bijak syakustana ruem fokana sekira utses taulis kolbale Ikinara Matias tiukwa bersir kasim na balikyak lakwanan hakwa Jesus Ikinara Matias tiukwa bersir kasim na balikyak lakwanan hakwa Jesus Makasa kireta Lisane ujigo Sabing sekarang gilik wajib saling Ikinara Matias tiukwa bersir kasir na balikyak lakwanan hakwa Jesus Ikinara Matias tiukwa bersir kasir na balikyak lakwanan hakwa Jesus laoak ikakwa chwakirta sita shak sirupa makhelal vet pataulis sailkwan Ikinara Matias tiukwa bersir kasir na balikyak lakwanan hakwa Jesus Ikinara Matias tiukwa bersir kasir na balikyak lakwanan hakwa Jesus Cuando sale yakin magalikat sulban Magkakakakwila los kachakan pinyo Ikinara Matias tiukwa bersir kasir na balikyak lakwanan hakwa Jesus Ikinara Matias tiukwa bersir kasir na balikyak lakwanan hakwa Jesus Manyo shakwe Jesus kahona koara konak la achara eblik yahun shilkutan Ikinara Matias tiukwa bersir kasir na balikyak lakwanan hakwa Jesus